Coucou mes amours, bienvenue sur ma chaîne YouTube. De nouveau moi, Rose Mouni. Aujourd'hui, nous allons parler de la bronchite. Oui, qu'est-ce que c'est? Vous allez me dire. Avant de rentrer dans le vif du sujet, pensez à vous abonner, liker et commenter. Mais pensez aussi à la clochette de notification et à ma nouvelle chaîne Rose Mouni naturopathe. La bronchite aiguë est une inflammation des bronches, souvent d'origine virale et très fréquente, surtout en saison pluvieuse, en Europe en automne, en hiver, les parois des bronches étant gonflées et produisant une quantité anormale de mucus, la respiration est rendue difficile et l'individu est victime d'une forte toux. Généralement, la bronchite aiguë guérit en une dizaine de jours chez une personne saine. Les personnes asthmatiques doivent toutefois faire preuve de vigilance accrue avec des risques de surinfection bactérienne. C'est pour cela que je vais vous présenter ici quelques solutions naturelles pour vous débarrasser naturellement, efficacement et définitivement de cela. Contrairement aux idées reçues, la bronchite se traite généralement sans antibiotiques. Seule une toux persistante durant plusieurs semaines, par exemple une bronchite chronique, pourra inciter votre médecin à vous prescrire un traitement. Quelques remèdes naturels se révèlent souvent efficaces pour soigner votre bronchite. L'un des traitements les plus simples consiste à effectuer des inhalations. Faire infuser, donc déverser de l'eau chaude sur des feuilles d'eucalyptus, faites chauffer de l'eau, puis versez le liquide brûlant dans un bol. Penchez votre tête et recouvrez-la tout simplement d'une serviette comme vous pouvez voir sur la photo. Au-dessus du récipient, mettez votre tête, inspirez et expirez de manière puissante mais régulière durant une bonne dizaine de minutes. Pour encore plus d'efficacité, rajoutez dans cette eau chaude quelques gouttes d'essence d'eucalyptus. Faites cela 2 à 3 fois par jour, mes amours, pendant 10 jours maximum pour que votre bronchite disparaisse définitivement. J'en ai parlé dans plusieurs vidéos des vertus de l'eucalyptus, c'est magique. En numéro 2, si cela semble trop long ou même trop difficile ou que vous ne voulez pas le faire pour une raison ou pour une autre, je vous conseille une cuillerée à soupe de jus d'oignon plus une cuillerée à soupe de miel. Consommez ceci tout simplement 3 fois par jour jusqu'à la guérison. Vous pouvez encore faire ceci, du jus de carotte, écraser le jus de carotte. Je vous ai aussi parlé du jus de carotte, de la bêta-pantotène, de la bêta-carotène. Je vous ai dit que c'est tout simplement exceptionnel pour vous. Donc oui, faites cela un verre matin et un verre soir. Bien sûr, comme d'habitude, je ne vous laisse pas partir sans rien. Voici quelques conseils pour soigner votre bronchite et prévenir des récidives. Lavez-vous fréquemment les mains. Il est également conseillé d'éviter de les porter sur votre visage. Nettoyez votre nez, vos sinus grâce à une solution saline ou même encore de l'aérosol ou comme je vous ai dit ce matin, 2 gouttes d'urine dans chaque narine. Vous le faites 3 fois par jour. J'en ai parlé ce matin dans une précédente vidéo. Bien sûr, vous pouvez aussi faire la vaccination contre la grippe, contre la pneumonie. Ça peut réduire les risques, surtout si vous êtes atteint de certaines maladies comme le VIH ou des maladies qui fragilisent votre système immunitaire. Attention à la qualité de l'air que vous respirez. Oui, les poussières, les saletés, tout ça peut être très irritable pour vous. Si c'est le cas, portez des masques. Ça va tout simplement vous aider à purifier l'air. Aérez régulièrement les pièces dans lesquelles vous habitez ou même vous vivez. Évitez l'alcool, la cigarette, le tabac, le café. Tout ça vont tout simplement jouer un rôle inflammatoire pour vos bronches. Utilisez aussi énormément de vitamine C qu'on va trouver dans le kiwi, dans les oranges, dans bien d'autres produits parce que cela va aider votre organisme à lutter contre les virus qui s'attaquent au système respiratoire. Et aussi prenez autant que possible des douches chaudes. Respirer l'air chaud et humide va vous aider. Par exemple, les saunas, les hammams, tout ça, très efficace pour vous. Prenez soin de garder un taux d'humidité suffisant dans votre chambre à coucher. Pour cela, investissez simplement dans un humidificateur d'air. Oui, mes amours, ça va grandement vous aider. Buvez énormément de boissons chaudes. Ça vous évitera de vous déshydrater, des soupes, des tisanes.
toutes ces choses, surtout si vous avez la gorge irritée. Des soins naturels aussi, tels que le miel, les traitements que je viens de citer plus haut, peuvent grandement vous aider. Et même les piments forts, le piment de Cayenne, le piment de squelette, tout ça, c'est bon pour vous, c'est hyper efficace. Donc voilà, je vous remercie d'avoir regardé cette nouvelle vidéo jusqu'au bout. Comme vous le savez, mes amours, mes vidéos se veulent simples, faciles, rapides, mais très accessibles pour tout le monde. C'est pourquoi je vous invite à partager ceci pour que ça touche un maximum de personnes. Ça aidera à sauver de nombreuses vies et à rendre le monde meilleur. Pensez aussi à ma nouvelle chaîne YouTube Rose Mouni Naturopathe. Bisous, bisous.